Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhof medito. Hodiaŭ estas suna tago. Kai do mi iros for de la domo por filmi ion por vi kai do, mi turno nian attenton alla medito, restu con ni, un medito con ni, dankon. Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhof medito. La el tiro kiun mi electis por kun mediti hodiaŭ venas el la gazeto La Esperantisto. Kai gi publikigis en jaro 1892. Temas pri grava artikolo, kies titolo estas Ĉu ni progresas? La eltiron vi povas trovi en paĝo 152. Plej granda bruo kai ekstera brilo povas kovri sub si objekton tute sen fundamentan, putran, mortantan, au iam mortintan. Dum contraue, nocta mal lumo, cae morta silento, povas covri sub si, obiecton regule cae energie crescantan cae disvolvigiantan. 1000 pensas che citiu el tiro estas tre actuala, char ni vivas momenton de la tuta mondo, en quiu multae aferoi shainas mortantai au mortintai, cae ec putrai. Sed tio ne signifas che ne estas io viva sub ili quiu attendas cae profitas la mortantan au mortintan putran agion por pretigi antau ol disflori. Mi esperas che citio vere ocasos. Ciu ocase mi shatas tion analogion, cai mi varme esperas che vi sam opinias con mi. Dankon pro via atento, gis morgau, cai kiel ciam, antauen sen fine.